Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan Arona, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nang rugi idi nagtrabaho ni Val iti kumpanya pagtrabahwak, nagbalinan a komplikado ti amin para kanya. Nalaing ni Val, ket amok anarigat ti makikompetensya ken kuana. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Rona dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Oh, apay akas tamanan tilang amrona. Kaslada ka apam. Kasano? Idi pa'y nga arapaap ko ti maipromote. Ngam day kit din aval ti naipromote. Nalaing kami ni Val, Rona. Oh, ti ko nam kit di. Bakla ti bus tayo. Isoan ni Val ti pinili na nga ipromote. Tangiwat mo. Ang mga numangag na ka ni sir. Puray man. Nagsakit tinakam ko, Lloyd. Imun una ang nagtrabaho dito eh. Ngam imun una pa'y anay promote day aval ngam iti siyak. Gagangay na ah. Sana bale, tabasitla ang matinagdiferensya antisweldoyo ka ni Val. Wala, ngam nangat nga tulat ta ti posisyon na. Ay na, pagyamanam ket di tauray kaskasano, nangatulat ta ti sweldom. Sana kas kanyak, assistant yu laeng. Ada ako nanang. Narabyan ka mat, anak ko. Ada ngamin napatag ang nagsaritaan mi kini Lloyd na. Ala, agpulas ka nga rudan, tamangan ka matan. Nangan kamin kini Lloyd ay Jerwar nanang. Aguray ka man. Ada ka di parikot mo. Nabanugak lang ang iti trabaho, nanang. Sigurado ka? Wan. O sige, inakunigi silad ko. Kaya't kunti agina na. Good morning, Sir Arnel. Kastamat kan ka, Rona. Nalpas mo ka din, ti ipapaaramid ko kan ka? Wan, sir. Nalpasan. At oh. Agtugaw ka. Takita ak numayat da ito inaramid mo. Agyaman nak, sir. Okay. Panagkunak kat... Okay da ito yan. Oh, apayakas na saan kayo asigurado, sir? Basta. Mabalinan da ito eh. No awanan ti bagam, mabalin mon ti pumanaw. Kasla na dagsan dagiti awit mo apapeles Rona. Anya ko ma. Tulungan kan. Ay na, jak kasapulan ti tulong mo, Val. Ala, aglisi ka itidalan ko. Rona. Jak amo, no apay akastaka kanyak. Awan mo ti amo ka nadagsan abasol ko kan ka. Ay, aging didiam mo ka pa'y lang. Idi pa'y akayat ko ti makipagayam kan ka. Ngam ka na yun nakapagpupudutan. Ay na, nagadupay lang nga ibagbagam. Aglisi kakit din itidalan ko. Takasapulan ni Sir Arnel dagito a report. Ang mga numaladawak pa'y gapulaan kan ka. No, adala sa bali ang mabalin ko ang pagtrabahuan. Ag-resign na kun dito eh. Man ano ayang amin no aklonam, analalaing ni Val ngamsi ka. Sipod nagtrabaho day taaval dito eh. Nariribukan ti amin. Ay na Rona, di kakit di agyaman, taada na laing akatrabahuan tayo. Ay, iso lang ang mat ang kanayon ti mapanpansin ni Sir Arnel. Umapal ka ngamin ka ni Val, iso akasta. Anya ngay kumati apalak. Nalalaing ni Val. Kitaam ngamin adagiti proposals na. Kanayon ang ma-approvean. Apay, nalipatam ka din abakla ni Sir Arnel. Ibagamanan, paborito na ni Val. Ay, anya aklase, pa nagpampanunot day ta, Rona? Rona, mapan ka kano iti office ni Sir Arnel. Apay ka no? Ada siguro iparamid na kan ka. Apay ngi asyak.
At damot day aval analaing. Naglangan sa ni Val. Masakit ka nung amin. Kasta? Nasaya at matngarod no kasta. Ita, makatrabaho akon anaimbag taawan day aval. Iti kasta at tono ti panagsasaom. Kasla naragsak ka nga adda masakit akatrabahuan tayo. Saan mat ngam? Kaslakas jayan Adda akon, Sir Arnel. Nasaya at metrona Saan nga minasumrek ita ni Val? Iso asikapay lang ti mga ramid ka dagitoy a report, ha? Dayta ka dilaan, sir. Ket no mabalin, sikapay lang ti mga ramid iti daduma at trabaho na dito'y opisina. Sige, sir. Kabalam ka di? Kabalak, sir. Nasaya at maggarod no kasta. Awan gayam. No adda ti malpas mo, yeg mo adagos dito'y opisina, ha? Oon, sir. Awan ka din ti sabali nga ipaaramid yo, sir. Awanen, mabalin mon ti pumanaw. Naimbag nga agsapa manakaw. Kastamad kada kayo, tatang. Agrub-rub matak. Nasa papay mate. Saan ka day? Nga alas 8 agrugiti trabaho? Wan, tatang. Nasken amasapa kita. Tanaglangan ti may sa akadwami. Kasta ka day. Wan, tatang. Nangan ka kumapay sakbay pumanaw ka. Nalpasan. Sigurado ka. Narigatan ti maulaw di tadalan no ka. Ay natatang didak ka di pakadanagan. Saan akon nga ubing? Kasla na unod ti pampanunutam aron na. Ha? Itay pa'y ngagsasauak ditoy. Ngam kasla awan mang mangeg mo. Anya nga min ayat ibagbagam? Inta pa'y agmerienda ko nak. Ay, umunakan. Sa anak pa'y amabisin. Anya launay ayat ti pampanunutam. Di mo ibaga mailiw ka ni Sir Val. Manungal daw nga minan asana simsimrek. Kinapudno na, Loida. May ikawak lang. Taawanin ti mga asar kanya. Kunakon kat. Adda pa naggustom kan kuana niya. Ay, ano? Oh. Kas kinunak itayan. Maikawa aklaang. Kaya't asawan day ta. Adda pa naggustom kan kuana. Di mo laang maibaga. Val? Apay akas lang nakakita ka iti alalya, Rona. Ay, kwa. Kumusta kan? Manungal daw asaan ka simsimra kan? Naimbagan ako, Rona. Sika ngay. Kumusta ka mo ten? Damag ko. Asika tinangar-aramid kadagiti trabahok dito'y opisina. Wan, inaramid ko amin at trabahom asaan mo analpas idinagsakit ka. Agyaman hak, Rona. Awan na nyaman na. Ay, gayam. Intapay agkape. Libre ka. Saanan? Alakit din. Sa nabalay. Awan pa'y ni sir. At tuyon ti kapem, Rona. Agyaman na, Val. Awan mo't siguro nobyo nga agungat. Ha? Narigat ngamin makita data. Amangan numadaksan ta. Ay, kwa. Awan, Val. Awan nobyo. Yes! Anyat kaya't ngasawan. Ha? Kwa. Awan. Ay na, Val, sa anak at ulang. Tapno saan ko amang tiimbagang. Lipatan mo noon niya tinangag mo, Rona. Awan ti kaya't asaunday jay. Sigurado ka? Uwan. Sigurado Rona. Nakita ka nagkuyog kayo ka ni Sir Val itay, Rona. Adda ka din nagkinaawatan nyo? Kwa. Adda ka di, ha? Hay, saan man at ila kumpurmi ti salsaludsudam. Agtrabaho ka kit din. Oray ilibak mo, amuklatan. Adda pa naggustom ka ni Sir Val. Oray asino mo't ngamin a babae, Tangiwat mo, ang mga noad na makangag. Agpudno ka nga ro dun, Adda ka di pa naggustom ka ni Sir Val.
Dakas ka din o gusto akin ko na? Makitam, diri muarte pud no. Adda pa naggustom ka ni Sir Val. New number mati umawawag. Tinasayaan, sumbatak lang. Hello? Naimbaga rabim, Rona. Val? Wan, siyak na ito eh. Nadisturbo ka di? Saan mat? Sino tinangalaam iti number ko? Inalak kan ni Lloyd ay agsapa. Sige. Ibaga mo noan niya ti kayat mo nga ibaga. Takayat kong ti maturog. Busy ka kadinton Sabado? Apay? Rumwarta ko ma. No, kailangan ka. Day talaga yan. Sige. Awan parikot iti day na, Val. Val? Kasanuan na amwam adito iti balay mi? Kat saan kumat ngayon bagbagakan ka? Naamwak ka ni Lloyda. Kat imayak, tao may kasukunan. Ay na, kunak lang arudan nga orayan naklatan ijay park. Okay lang kanyak. Kat, nakasagana ka din? Kas makita mo't, saan pa'y? Agawa ang nga rin taurayin ka. Sige, mabiit lang ang ngarod, ta itimplaan ka pa'y iti kapem. Rona, anak ka. Sino jay lalaki ngay may dito'y balay idi agsapa? Ni Val, tatang. Nobyom ka di day jay. Saan pa'y? Nuwag daton kan ka. Song batam kin din adagaws. Ni tatang mo't. Ay na, narigatan ng maununaan da ka. Saan pa'y anagdaton kanyak, tatang? Saan ka di amak ko na ada iti inaramid yu idi kalman? Awan mo timbaga ng agdaton. Saan mat ngamin amasapol nga ibaganakan ka, anak ko? Ay natatang, nasaysaya at matlaang atay sigurado. Narigat ti agasyum ako nada. Adda ka din relasyon nyo kan Sir Val, Rona? Ape, sa ludsod mo? Wano saan lang ti sungbat iti saludsod ko kan ka. Wen, da kamin. O, anya, naragsakan. Kaano pa'y? Iti kalman laang. Ha? No kasta? May sa tawon nga rod anagdaton ni Sir Val kan ka? Nasurok amay sa atawan ko nama. Kasuron mo unay ni Sir Val idi. Ngam ita. Ay na, di mo ipalagip dagita kanya. Tani, nakababain. Rona, papaaya ba na ka ni Sir Arnel? Apay ka no? Diyan ka mo. Basta, ada ka numot na patag na ibaganakan ka. Ay sus, makapadanag mo. Anya ko matipagdanagam ngay. Mga noamunan ti may papan iti relasyon mi kinival. Katin na kami iti trabaho. Congrats, Rona. Naimprumot ka matlangan. Wan nga Rodval. Ay na, idi pa'y lang arapaap ko ti maipromote. Amok Kasano anamwam? nadakamat ni Lloyda kanyak. No kasta. Imbaga na amin kan ka? Wan, Anya? di mo ko maguraan tigayim mo, Rona. Nasaya at kit di tasyaklaan tinangibagaan na kadagiti insawsawang mo idi. Asaan kat ani Sir Arnel? Tangiwat mo. Amangan no mga ni Sir Arnel. Katbawyan na pa'y ti promotion ko. Ha? No siyak ti masurot. Diyak kayatan nagtrabaho ka pa'y. No agasawatan. Ha? Tati kayat ko, sikati mga iwan kadagiti agbalintong anak ta. Anya? Itapay ta na i-promote ha? Nasaysaya at matlaeng no sikati mga iwan kadagiti agbalin nga anak ta. O sige. Sikati makamo, Val. Ngam no ita, jakpay kayat nga agkalay sata. Takayat ko pa'y tagtrabaho. Kalpasan ti dua atawan, nagkalaysa kami kini Val.
kat naragsak kami. Addaman dagiti saan mi apagkinaawatan, nga masulbar metla adagos. Ita, nivala angen ti agtrab-trabaho, kat syakmet ti mga asikaso kadagiti anak mi. Alakastan, to'y pagayam mo, Rona. Agyaman ak pagayam Rona iti daytoy apakasaritaam. Awan ti sabali amakunak, no di ti mangkablao kada kayo kinival. Gaputan na ragsak, ti binangon yo a pamilya. Kat sapay la kuma, tagtultuloy ti panangipategyo iti tunggal maysa, tapno agtalina edmet ti kinaragsak, ti binangon yo a pamilya. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad di tinagan Arona, manipod probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kanin surat para iti radyo ni Charlotte Lete Selo, kanitimat direksyon, Virgie Paglay. Sound effects, June Rebotazo. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.